Donde quiera que voy, Grecia me hiere. En Pilión, entre los castaños, la túnica del centauro deslizábase entre el ramaje para envolver mi cuerpo. Mientras subía a la rampa y el mar me seguía, trepando él también, como el mercurio de un termómetro, hasta que encontramos las aguas de la montaña. En Santorini, rozando las islas que se hundieron, escuchando sonar una flauta entre las piedras pómez, una flecha, súbitamente lanzada desde los confines de una juventud desaparecida, se clavó en mi mano. En Micenas, he levantado las grandes piedras y los tesoros de los Atridas. Dormí al lado de ellos, en el hotel de la bella Helena de Menelao. Y solo desaparecieron al alba, cuando cantó Casandra con un gallo suspendido de su negra garganta. En Spensa, en Poros, en Miconos, las barcaronas me laceraron. ¿Qué quieren aquellos que creen encontrarse en Atenas o en el Pireo? Uno que viene de Salamina le pregunta a otro: ¿no viene usted de la Plaza Omonía? No, responde este satisfecho. Yo vengo de la Plaza Sindagma. Me encontré con Yanis y me pagó un helado. Entretanto, Grecia viaja. Nosotros lo ignoramos. Ignoramos también que todos somos marineros sin empleo, así como ignoramos cuán amargo es el puerto cuando los navíos han zarpado y nos mofamos de aquellos que lo sienten. Graciosa gente. Creen que están en el Ática y no están en ninguna parte. Compran confites para casarse, llevan en las manos lociones capilares y se hacen fotografiar como el hombre que hoy he visto, sentado frente a un telón de fondo con flores y palomas, que dejaba que la mano del viejo fotógrafo le alisara las arrugas que marcaron en su rostro todos los pájaros del cielo. Entretanto, Grecia viaja siempre. Y si vemos el mar Egeo florecido de cadáveres, son los que quisieron, nadando, alcanzar el enorme navío, los de los que estaban hartos de esperar los navíos que ya no zarpan, el Elsi, el Samotracia, el Ambrasicos. Ahora que el Pireo se oscurece, los barcos pitan sin cesar, pero ningún cabestante se mueve, ninguna cadena mojada ha cabrillado con el último resplandor del sol que declina. El capitán, emperifollado de oro y plata, permanece clavado en su puesto. Donde quiera que voy, Grecia me hiere. Cortinas de montañas, archipiélagos, granitos desnudos. El navío que avanza se llama Agonía 937.